Bisbis. Bisbis. Min yeffeɣ ṭumubil? Icra-t-id wama, wa tessned Bisbis. Ad yeɛfu ya Ṛebbi, wa inni ɣa nini zi lḥesd. Azul, ssalamu ɛlikum. Akiwem Bisbis nhar-a di sserbis, mamec tesram, mamec twaram. Lḥesd iqseḥ arri-nnes, iqseḥ lmuckil-nnes. U nhar-a a neffeɣ sakina n tmdint n Nnaḍur, a nesseqsa cek niɣ cem ca n ḥajet tgit teṣbeḥ di lḥayat-nnem, niɣ ca n ḥajet tgit teṣbeḥ di lḥayat-nnec, u ḥesden-c xas xas. Xas ad tessnem min dinni, u ad ssineɣ min dinni. Miga miga lo, Farid ad tessen min dinni. Ssalama. Mliḥ, ad c-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Allah yeḥfeḍek. Ssu'al-nneɣ nhar-a huwa, tgit ca n ḥajet di lḥayat-nnec, ḥesden-c xas yiwdan? Ma d ɣa iniɣ umaynu, yeɛni ḥaja basiṭa, ɣa c-iḥsed xas bnadem. Yeɛni iqder ad ig ijj lmejhud basiṭ, ula netta iqder ad in-yaweḍ. Mais malgré ça, tegla netta ɣa c-iḥḍa, yeɛni ay ḥaja xas yeḥḍa. La teṣbeḥ la wa teḥrir. Ḥesden-ay rxu, ɛad iḥesden. Daɣ ij uqaččar n ṭumubil, ḥesden-ay xas. Ick, mic di ssu'al-nneɣ beɛda nhar-a huwa, min tgit di lḥayat-nnec teṣbeḥ, ḥesden-c xas yiwdan, min teɛna? A c-iniɣ lmeɛqul. Wallah ila d amezwaru. Wenni di ɣir xali qqar laḥmi mac uc iḥeffen. Wallah ila d amezwaru. Ɣar lmuckil akk uḥeffi wa. Wenni di ɣir xali qqar mi tḥeffed, walakin din aṭas imeḥsaden. Twarid, ssnen ixef-nsen, maca mi d asen-nessiweḍ, mi d asen-nessakwaḍ. Lmuhim, ddunya hanya, wac mi nẓarreɣ, mi d asen-teggeɣ. Ij muɣ mazal muɣ ḥecceɣ, mac ǧin mliḥ bixir, ad aniɣ disco, ɣufa dinni, tcatca dinni. Tcatca, kcasat. Wa ggiɣ ij ḥaja ṣbeḥ lḥayat-inu ḥesden-ay amu. Ḥesden-c amu, subḥan Allah lɛaḍim. Tnewwaḍ nhar-a? Ya weddi, nnacaṭ, nnacaṭ. Inay. Ɣac di lḥayat-nnec ca n leḥsed, ca n ijjen iḍfar-ic di lḥayat? A weddi, wallah la walu, lḥemdu lillah, saɛta. Inay, beɛda ssu'al-nneɣ nhar-a huwa, ca n ḥajet tgit teṣbeḥ di lḥayat-nnec, ḥesden-c xas yiwdan. Min teɛna? Ḥesden-ay xas yiwdan. Zeɛma acu d abu, ggiɣ ca n ḥajet teṣbeḥ lḥayat-inu qaɛ. Ad keḥḥar. Ad keḥḥar di tmuɛa. Xnaba. Ad keḥḥar di tmuɛa, ɣar ɣa neffeɣ tmuɛa, ɣar ca n ḥajet teṣbeḥ di tmuɛa, ɣar deg ṣṣbeḥ. Wa ɣac wi meḥsaden-c? La walu, lḥemdu lillah. Angic n tektmwat tamezwarut. Taksinara, tkakinara. Irxala tmwatayn, ccibab larnj. Ssalamu ɛlikum. Salatu Allah. Kulci mliḥ? Jar Ṛebbi, xuya Bisbis. Allah yeḥfeḍek. Lḥemdu lillah, yeḥfeḍ Ṛebbi. Ssu'al-nneɣ nhar-a huwa, ca n ḥajet tgit teṣbeḥ di lḥayat-nnec, ḥesden-c xas yiwdan, min teɛna? Xik sxarriq, u din bu ca n ḥajet ggiɣ di lḥayat-inu ṣṣbeḥ, parce que qiɛad d ameẓyan. Maca ɣar ijj n nnuqṭa yeǧǧa tuqrirt ɣa yiwdan, wa teǧǧi ca ɣas nmarra, yeǧǧa mani ma ruḥeɣ, turid neqqdeɣ ixef-inu zi lmewqif-nni, wa ttejjiɣ bu lmuckil-nni ad yemɣani, yeɛni ttafeɣ, bac ma yegga lmewḍuɛ ttafeɣ ɣas lḥel, fehmet? Parce que, yeɛni, lḥayat-inu necc wa dis ggiɣ bu ca n ḥajet bac ad iḥsen xas yiwdan, wa ɣari tedda, wa ɣari bu ṭumubil, fehmet? Tabɛen cek can. Hadu, yeɛni, turid qqaren tessend ad tessiwred, tessend ad tegged, tessend ad tefɛel, fehmet? Tmenniɣ bnadem tamart wa dis tɣimmi bu lḥesd. Fehmet? Parce que bnadem wa yeddum i walu, ssenti, bnadem ad yeṭṭes da weḥd-as ǧiret, ad yini ilaq ad yucca da negga ɣar iqawat ddar ixcaɛ. Fehmet? Tabrat i ɣa tessiwḍeḍ i imeḥsaden. Tabrat i ɣa ssiwḍeɣ i imeḥsaden, inna cɛan d la teḥsed. Wa ḥsed ca. Iy wallah. Parce que mara tḥesd wa tegged ca. Wallah ma tegged ca n ḥajet. Umaynu qa imeḥsaden mani ma ǧǧan. Mani ma, min ma heggid umaynu ɣa ḍfan xas imeḥsaden. Walakin man lḥajet tameqqrant i c-ḍfan xas yiwdan? Kulci, di lxedma, di kulci, ac ḍfan xas imeḥsaden. Kulci ḍfan. Kulci ḍfan xas imeḥsaden, umaynu. Imeḥsaden i c-ḍfan. A weddi, huma qa nmilu ma nṭiḥu, maca nnan beɛda yaryazen. Nmilu ma nṭiḥu. Nniɣ-ac, ad tcekkmed, ad tcekkmed, ad tcekkmed, ad tcekkmed, ɣa ungari tawid ɣa deg ixef n ccwaha umaynu. Cekkem, cekkem, cekkem ura d. Ya Ccix Sidi. Salama, tamata mliḥ, baraka. Mani cek beɛda? Mac teǧǧi mliḥ. Lḥemdulillah. Ccix Sidi Ɛebd Lḥusima umaynu. Lḥusima. Ayyuz i cek ṣḥab Lḥusima, aqayen deg ur. Marra ṣḥab Lḥusima, marra. Allah yeḥfeḍek. Inay-d ssu'al-nneɣ nhar-a huwa, min tgit di lḥayat-nnec ṣṣbeḥ, ḥesden-c xas yiwdan? Min ggiɣ di lḥayat-inu ṣṣbeḥ, ḥesden-ay xas yiwdan. Cini ṣṣaraḥa umaynu. Tenni lḥajet tazwat ssneɣ tusemma ɛad wa ssineɣ min ggiɣ. Ma ḥenda ad ay-ḥesden xas yiwdan. Qa ɛad wa ssineɣ tusemma. Ɛad wa tt-ssineɣ. Maca tmenniɣ ad tiri, ila tiri ṣṣbeḥ, tejj lḥajet ṣṣbeḥ. Fehmet, bnadem tḥawel ma amkan ad yiri d bnadem, ad iɛamel mliḥ yiwdan, ad iɛawen yiwdan. Ccɣel bu imeḥsaden. Ɣac bu imeḥsaden. Maca imeḥsaden mewjud. Mewjud. Xasen yeɛfu ya Ṛebbi. Xasen yeɛfu ya Ṛebbi. Nzwar bḥara, ḥesden-aneɣ xas. Ḥesden xas. Wallah lɛaḍim. Ḥesden-c ura x rebḥa. Iwa, manak, x rebḥa. X rebḥa, min d ac ɣa iniɣ, msara neɣ ccin da di Lmeɣrib, ccɣel ḥadiqat lḥayawan. Bellɛen xaneɣ rebḥa, deg ujennawi, wac a bnadem qedda walidi. Tabrat i s-tɣa tessiwḍeḍ i imeḥsaden. Iwa, min d-awem ɣa iniɣ a aytma, Sidi Ṛebbi xawem ɣa yeɛfun, wah. Ayenni wa, Sidi Ṛebbi xawem ɣa yeɛfun, ad awem d-yar Ṛebbi, yeɛni bla ma d-idwer ɣa ubrid. Iwa, ssaɛada, ḥusn lxatima. Kečč dduktur beɛda. Allah yeḥfeḍ-k. Ini-ayi-d, ssual-nneɣ nhar-a huwa, can ḥajet teggit teṣbeḥ di lḥayat-nnec, ḥesn-c xas iwdan, min teɛna? Wa, nhar i d-izrin, yeɛni, xeddmeɣ. Yeɛni tani taqa ḥesden-ayi xas, mmi di mmi. Yeɛni, ḥesden-ayi ɛawed bnadem, mi tẓarren, yeɛni, ɣas iwdan, yeɛni, texsen aṭas iwdan, yeɛni, meḥbub ɣa iwdan, wa sen-iteɛjib ca rḥal. Min teggen, yeɛni, mamec i s-qqaren-nsen, huwa anna ad issiwer wani uɛra i bnadem. Yeɛni, pour que yezmer ac-d-yaweḍ, yeɛni, mri ɣa-c-d-yaweḍ, yeɛni, a tili yusi-d, yeɛni, ac-tini di qqar, yeɛni, mu yezmer ac-d-yaweḍ, yeɛni, yessawar dik wani uɛra. Yeɛni, aṭas n leḥwayeǧ. Wajhem-t-id a ṣaḥbi, wajhem-t-id. Ac qesdeɣ bla, pour que yessel ixef-nnes, wa yessel ixef-nnes, wa. Pour que as-iniɣ ijj n lḥajet, huwa annahu wa di tzemmar ca, wa tzemmar ad tawḍeḍ. Pour que cek, mri tuɣa d aryaz, a tili tessiwel di qqar, wa ǧi walu uɛra. Wa ssual-a. Wa ssual-a, wenni d-itesran. Cna hiya? Lḥwayeǧ a xay, walakin waḥed lḥaja ɛad wqɛet-li daba mɛa waḥed ṣaḥbi, xdit bakya d lgarru, huwa ɛandu ɣir garru waḥed, huwa iḥesdni. Fina hiya dik lbakya? Ya xuya. الله يعفو علينا وعلى جميع المسلمين. على هاد الباكية. على هاد الباكية يا أخي. ياك. كيكذب عليك، باكية أخويا. خاوية، خاوية. خاوية. فيها هو عنده هو واحد آخر. لأنه حسدني. صحيح. الله يحفظك. Aṭas, ǧi d ijj n lḥajet. Awal qa tessirit beɛda ḥesden-ayi xas. Ṣuwa ma tessirit. Ḥesden-ayi x tsirit. Ur riɣ ad ẓaret. Icek ḥesn-c. La, ini, x leɛbaya tacek. Aran camnec, tisirit. Icek. Ḥesden-ayi x temɣart. Tamɣart. Tamɣart. Mic temsa cek ḥesn-c x temɣart? Iwa, rxem d acu ɣa iniɣ. Matalan, mic igga lḥesd? Iwa, ijj tḥenjart tmun xak isa, muc ḥesden-ayi xas ṣafi, d wenni d. Ḥesn-c xas. Mi xs d-as-tini di inac iḥesden xas, u d Ṛebbi gin-ac lmacakil akis. Kini lmacakil akis, Allah yeḥmu. Mi xs d-as-tini di inac igin. Ad aɣ-ten Sidi Ṛebbi lɛalamin. Inac lmisaj i tin. Ṣafi, wa kis-qqimeɣ ca, d wa d lmisaj xs as-ssiwḍeɣ, wa kis-qqimeɣ ca, u ṣafi. Tiri twaract, mara xs as-tini ca lḥajet. Wa xs bu as-ini qaɛ, ṣafi, kkseɣ-t zeg wur qaɛ. Kkseɣ-t zeg wur. Kkseɣ-t zeg wur, wa qqim qaɛ ɣar cur. Iwa, ur qqet ɣari, walakin ta kkseɣ-t. Ṣafi, wa qqim qaɛ ɣari jan lɛalaqa. Isem-nnes wa qqim ḥemmleɣ isem-nnes. Wa tḥemmel isem. Wa tḥemmel. Ṣafi, tmelled lḥubb. Mlleɣ. Iwa, ṣafi. Wallah ma sɛa wa sɣur yeḥsec, wa ggiɣ walu. Min iqqa sidi da icra ryaḥ, wa si min iqqa ya. Win ircq ryaḥ, si ǧan gwi ryaḥ, wa ǧin. Ma ḥesden-c ɣir ryaḥ-nni i da c-iǧǧan. Nec ḥesden-ayi, subḥan Allah, ɛyub walu. Am wa ggiɣ ula lḥayat-inu, ampan ura dduru, ḥesden-ayi. Ura dduru. Mqesder. Der mkecc. Ac ḥfeḍ Ṛebbi. Ma nta brat-i ɣas n-tessiwḍeḍ imḥsaden, ac iḥesden? Iwa sidi, mi ḥesden walu, wallahu aɛlam a yemmi. Qa ɣas n-tuḍ lehrac. Kul ijj ad iwer ɛqel-nnes. Yeɛfu ya Ṛebbi, wa. Ad mani kul ijj ad iwer ɛqel-nnes, ad ixdem ccer-nnes, ad mani ixdem yeɛfu Ṛebbi lɛalamin. Fhemt? Man lḥajet ac iḥḍan xas yiwdan? Weddi, mačči ad as-iniɣ exact incam, wa d-tisa ac-iniɣ qa ḥḍan-ayi, qa ggiɣ, niɣ ad as-iniɣ ɛawed iwdan qa tbalaɣ, niɣ ca n lḥajet. Kra n ṭumubil ḥḍan-c xas yiwdan. Awdi waǧi. Tbarek Allah. Ad ig Ṛebbi lbaraka, ttmenniɣ marra lmɣarba, ya aytma imaziɣen, ad ilin mliḥ. Yeɛni, ṣṣaraḥa, yeɛni, kulci as-d-yawi Ṛebbi tisi. Walakin maca qesdeɣ ixef-inu, rubbama iwdan lmucahidin, asen-tɣir qa twalim ixṣa cini. Message i asen-tɣa tessiwḍeḍ d imḥsaden-a. Lmessage asen-ɣa iniɣ, mara twaran ca n lḥajet, ca n ijni yeɛdu-ten, niɣ ad ig lmejhud maca yaweḍ, niɣ ad yesteqsa amec igga, matalan, ad as-yukes nnaṣa'iḥ, niɣ, lmuhim, ad iḥawel ad iɛand, neqqar nnas, neccin ɛand la teḥsed. Fhemt dayman xs cini, d wad, nec d wad twaliɣ, yeɛni linsan ma la itegg lmejhud maca da, wallah ma, yeɛni qqareɣ-as, yeɛni, ij n lḥajet taṣebḥant. Ma indi ma, walakin ad ig lmuɛanada i lḥwayeǧ iṣebḥen, mačči as-iniɣ arwaḥ dur akid-i danit. Ɛawed. Tabrat i sen-ɣa tessiwḍeḍ i imḥsaden-a. Timḥsaden-a, uma inu asen-iniɣ ad awem yeɛni cwiṭ Ṛebbi deg wur-nwen, pour que ɣa umur-nwen d ameẓyan aṭas u yeḥṣar. Fehmeḍ? Wenni di ǧǧa lḥesd ɛemmas as-ig ca n lḥajet Sidi Ṛebbi, lɛaks, wenni wa iḥesden ca, wenni ɣa ǧǧa d ameqqran, d wenni Sidi Ṛebbi s ɣa yucen kulci min itmenna. Ax-asen yeɛfu ya Ṛebbi. Ax-asen yeɛfu ya Ṛebbi. Amin. Allah yeḥfeḍ-ak. Baz, cukran.